Welcome to Nandita's Edu Creations. My dear students, let us learn the poem The Lake Isle of Innisfree from your English Beehive book. I will arise and go now and go to Innisfree. Here I refers to the poet. Yat I buli kote kobi nije nijok bujaise. Teo uthi teo Innisfree buli thai edokhoroloi jabo khujise. And a small cabin built there. Taloi goi teo eta horu ghor banabo. Of clay and wattles made. Matie di bonabo aru wattles tumaloke tolot meaning saba ta dia ase horu horu okua pokua lathie di teo tar berkhon bonabo. 9 bean rows will I have there teo ghoror usorote 9 hari bean gos rubo and a hive for the honeybee. Usoroteo momakhi eta bahu thobo. Tar pora teo modhu pabo and live alone in the bee loud glade. Glade or meaning tolot dia ase open space mukoli thai dokhorot teo sariu phale momakhir gunjon huni thakibo tenokwa jagat okol horia koi kobie thakibo bisarise. Second stanza, and I shall have some peace there. Kobie tat hanti bisari goise, for peace comes dropping slow. Hanti ki dore ahe lahe lahe ahe, dropping from the veils of the morning. Ratipuat jenekoi kuoli hoi thake aru jen ratipuatu orni loi thake tenoka kobie anubhav korise to where the cricket sings. Tat sariu phale cricket hoise eta puk ebit puk malke picture bu sai thakiba he pukor mattu huni teo hanti pabo monot. Their midnights all a glimmer. Rati akashor torar sikmikoni thakibo and noon a purple glow. Abeli ba khonthia homoy beli mar jua homoy khini eta dhunia begunia rong ulabo sariu phale and evenings full of the linnets wings. Godhuli linnet hoise bit sorai brown aru grey color horu sorai he sorai mat huni huni teo godhuli homoy par koribo. Third stanza, I will arise and go now. Kobie mon dathi loise monot bhabi loise je teo Innisfree loi jaboi for always night and day. Hodai hodai babe night and day buli kote yat sirokalor babe teo taloi gusi jabo bisarise. I hear the lake water lapping with low sounds by the shore. Dangor jolabhumir bilor pani khini paroloi ahi jitu shobdo hobo he panir mridu shobdo khuni teo tat somoy otibahito koribo khujise. While I stand on the roadway or on the pavement's grey. Kobie koise teo rastate thakok ba pavementot thakok. Pavement buli kote rastar kakhor horu thek jitu rasta thake tak pavement buli koa hoy footpath jitu ko ami. I hear it in the deep heart's core. Kobie monor bhitorot monor gobhirot he panir eta boi jua shobdo jen huni thake সদায়ৰ কাৰণে শুনি থাকে কবিৰ মনত হেকাৰণে হেপা তেও আশা কৰিছে যে তেও হৰুতে পাৰ কৰি অহা এটা ধুনিয়া এটা আইল্যান্ড আইল বুলি কৈছে যাৰ নাম হৈছে Innisfree কবিয়ে সেই ঠাই দখৰলৈ যাব খুজিছে